Mi ta sumamente contento na prome lugar di e invitacion pa ta parti di un evento asina aki manera TEDx. Sigur, mi mes ta un fan di TEDx di pa basta aña caba y mi ta kere cu ta algo solamente grandi y bunita pa Aruba cu esaki ta tuma lugar awor aki den Cas di Cultura, nos Cas di Cultura, cu tambe ta un tremendo location cu ta pasando door di transformacion na tempo aki. So it's a nice thing. Di nos banda, claro, como productor di entertainment, pa mi tabata un challenge pa cu nos por bin cu un entertainment cu ta integra hunto cu e tema di TEDx y mi ta kere cu loke nos a bin cune tambe ta algo cu ningun hende no lo kier perde, tambe ta algo unico y sigur algo cu lo pasa pa historia como un evento nan cu sigur tin un impacto grandi. Nos lo tin aki riba nan cu banda Data Panic mes lo tin tambe nos integra e idea di e orador nan cu tin integra esaki den show. Tambe lo tin cu nos un tremendo trompetista, Maite Hontele, cu ta un hulandes cu ta bibando na Colombia, cu ta nomina na momento aki pa un Latin Grammy Awards, cu tambe lo conta un tiki di su historia den e contexto aki di TEDx y tambe lo duna un presentacion cu su instrumento. Kiermen, e ta algo, mi ta kere cu sigur sigur lo ta hopi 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 cool pa wak y mi ta invita cu esaki tur hende pa join TEDx y no keda for di loke ta bay pasa e anochi aki.